Nag-iiwal-iwal, pinananiw si, nagkikisi-kisi, kadin agad nunoy. O diba, waray ito, waray. Gusto nyo Tagalog? Dakat! Otro! Kag-iiruhing kabataan. Okay, pagbibigyan ko kamo. Ang pawikan, lumalangoy-langoy, dun sa siwal, kumikimbot-kimbot, pinananiw si, kumikisay-kisay, halika na nunoy. O diba, Tagalog? Ano imingin dasi, dancing with me, dancing a sirihi, by the heat, wiggle wiggly, come to me nunoy. O diba? Korean, Korean. Okay. Hala mo na, parapakan lang mo ng Korean. Dabong yuya, baila ik-ik-ik, ichot baila, chowking spaghetti, baklang, tsaka, rini Napoleon, wata si Bal.